Alhamdulillah, ambo Peri lah tibo di siko tampek alek adiak nan banamo Adul, adiaknyo dari Masri Kunci, tampek Andai Kara. Di Kampuang Baru, yo. Ko di tampek aleknyo. Iko adiak kito. Jadi marapulai Adul. Ko si Mai, ha. Si Mai, si In. Ado di siko. Ko siko si In. Waalaikumsalam. Oh, tamu baru tibo, ah. Wah, Ande jo Apak sadang makan. Alhamdulillah bisa basobok di siko Peri samo Ande Alina, samo Apak. Tonton terus video Peri, channel YouTube Peri Om Reno. Video. Iko balakangnyo pantai. Nan ka pai, pailah. Iko lah sudah baralek, langsuang baranang sinan tu, ah. Buah cubadak di tangah laman, dijuluak nan jo pinggalan. Usahlah lamo tagak di halaman, uraklah langkah ka palaminan. kami nan samo mandoakan. Selamat datang kami ucapkan buat rombongan anak baru jo marapulai. Ya, dihadirkan sama kita malam-malam bainai. Agiah Bang Jiri.